Tere jälle! Jätkame täna juhtimise käsitlemist. Eelmises arutluses me lõpetasime kriteeriumide süsteemiga ja printsiipidega. Täna nüüd vaatame, kuidas teostada otsuseid. Hea otsus on see ja rahuldav juhtiminegi on see, mis on kooskõlas ootustega ja vajaduste ja huvide ja kõige sellega, mis ümbritseb seda kõike. Ja nüüd pangem tähele, et igasuguse tegevuse tähendused kujunevad kontekstis. Ja juhtimine on ka üheaegselt mitmes kontekstis. Üks kontekst on kultuuri kontekst, teine on mingi ühiskondlik kontekst, on õiguskontekst, on mingi majanduskontekst, on seal mingi isikliku heaoluga seotud kontekst ja igas kontekstis on igal tegevusel spetsiifiline tähendus. Juhtimine omandab mõtte juhul ja on midagi endast väärtuslik, juhul kui on korraldatud samal ajal ka ikkagi see, kuidas täita, kuidas teha seda kõike, mida juhtimisalased otsused on fikseerinud. Miks see küsimus nii oluline on? Ma ütleksin isegi lausa niimoodi, et töö käsitlemisel pole mõtet, kui pole juhtimist ja juhtimisel pole mõtet, kui ei ole tööd, teostust. Töö tähendab teostuse ja juhtimise otsustamise. Ühtsus on väärtus, mitte üks või teine. Kogu see tööõpe ilma juhtimise õppeta, niisama nagu juhtimise õpe ilma tööõppeta, on üsna mõttetu, väga viletsa väärtusega. Ja juhtimise puhul nüüd järgmine punkt on prioriteedid. Mis on kõige tähtsam, mida peab rangelt jälgima, mis on esimesel kohal, mille arvel ei tohi teha mitte midagi, mida peab väga hoolikalt jälgima, prioriteet. Ja igas valdkonnas võib olla oma prioriteet, igas etapis on midagi prioriteet. Kõige tähtsam, oluline, millest haarates võib saavutada kogu protsessi kulgemise ja mille nurja või lohku laskmise puhul pole kuigi tähtis, mida seal tehakse, niikuinii läheb nässu. Tähendab on igal juhul alati on prioriteet oluline tuvastada. Kusjuures see muutub, see võib muutuda, see ei pruugi muutuda, aga võib muutuda. Mingis valdkonnas on prioriteet siin niisugune, aga teises valdkonnas on seesama protsessi puhul prioriteet ühes teises kohas. See tuleb alati täpsustada. Prioriteedi kõrval on prerogatiivid ehk need küsimused, mida ei tohi delegeerida, mis tuleb jätta subjektile enda kätte. Missugused prerogatiivid kuskil on, see on alati otsustamise küsimus. Sageli on selleks eelarve, sageli on välissuhted, sageli on ka juhtiv personal ja need on niisugused prioriteedid ja prerogatiivid siis edasi. Aga nüüd oluline on juhtimise puhul arvestada, et me saavutada püüame tulemusi, aga tulemuste kõrval tekivad igal juhul ja kindlasti ka tagajärjed. Ja juhtimise puhul on tarvis näha ette nii tulemusi kui tagajärgi. Ressursse on ja põhimõtteid ja kõiki neid printsiipe, kriteeriume on tarvis
nii selleks, et tulemusi saavutada, kui ka selleks, et tagajärgi tõkestada, tagajärgede tekkimist tõkestada. Aga kui nad ikkagi on tekkinud, siis tuleb ju nendega ka neid kompenseerida või nendega toime tulla. Ressursse ja tingimusi on tarvis kavandada kahes suunas, vähemalt kahes suunas, nii tulemuste saavutamiseks kui ka tagajärgedega toimetulekuks ja nende tõkestamiseks. Enamasti seda kahjuks ei tehta. Pangem tähele, et raamatus Elanikust kodanikuks on sellele tähelepanu juhitud ja seda on püütud ka näidata. Eksimised tulevad ikka ette. Keegi võib eksida. Keegi võib eksida juhtimisel sellega, et ei suutnud ette näha, mis võib tee peal juhtuda. Võivad tulla ka niisugused põhimõtteliselt ettenägematud asjaolud, loodusest tingitud aga ka inimeste käitumisest tingitud. Ühesõnaga, ootamatud muutused ei ole kunagi välistatud. Nende ettenägemise võime on juhtimise üks oluline eeldus. Ettenägemise puhul on vaja muidugi ka äratundmisvõimet. Mõni näeb ette küll, aga ei tunne ära ja ei pööra tähelepanu. Ja alles siis, kui see on prahmakas on juba juhtunud, siis laiutatakse käsi ja imestatakse. Me just nagu oleks pidanud ette nägema, aga need ei vaadanudki. Nägime ette küll, aga ei arvestanudki ja nii edasi. Eksimised muidugi põhimõtteliselt on võimalikud, aga mitte niimoodi, et kogu aeg ja lõpmatult. Ühes samas punktis ükskord eksid, jah. Teinekord veel, aga kolmas kord enam midagi. Valetamine ja selline, organisatsioonile ja ühiskonnale ja loodusele, kultuurile ohtlik käitumine ja selle arvel tegutsemine mõistlike tegevuse hulka ei kuulu ja normaalses ühiskonnas tunnustust sellised inimesed, kes seda siiski süstemaatiliselt muudkui harrastavad, tunnustust ei pälvi. Niisiis üheskäes nüüd väikse üldistuse juurde. Esimene asi on see ontoloogiline problemaatika. Me peame teadma nende sõnade tähendust, mida me kasutame arvutustes. Mis see on? Mis see teine asi on? Mis see seos on? Mis see on? Teine problemaatika. Kuidas saada selle kohta teadmine ja see on gnoseoloogiline problemaatika. Mitte arvamusi, vaid teadmist. Teadmist kui süsteemi, teadmist, mis on tuletatud kontekstis, teades väga hästi, et iga nähtus, iga protsess, iga fakt on interpreteeritav ja toimib ka erinevates kontekstides. Ühes kontekstis on tal üks tähendus, teises teine, kolmandas kolmas ja nii edasi. Ettevalmistust ja kogemust peab olema üheaegselt erinevate kontekstide tabamiseks ja tähenduste tabamiseks. Ja muidugi siis ka prognoosimiseks. Ja nüüd kolmas problemaatika on aksioloogiline problemaatika. Me peame kogu aeg mõtlema, kas see, mis kaasneb meie tegevusega, juhtimisega, on üldse mõistlik. Kas see on üldse hea? Kas nii tohib teha? Kes vastutab? Kuidas vastutab? Millal vastutab? Kas tegelikult vastutab või on see palju selline jutt, millega tegelikult ei kaasne midagi? Valeta palju tahad ja lõpuks edutatakse ei tea kuhu. Siis ühiskond läheb nässu. See läheb vastu iga asutus, iga organisatsioon, iga perekond ka ja kõik läheb. Ja vaata, see ongi see asi nüüd, et juhtimisega kaasneb õigus otsustada
aga otsustamisega kaasneb kohustus vastutada. Ja mitte ainult rääkida sellest, et see on tähtis ja vajalik, vaid ka tegelikult vastutada. Nii et siin Riigikogu annab välja sellist suurt kogumikku Riigikogu toimetisi ja seal on ilmunud üks pikem artikkel juhtimine ja valitsemine kui kõige raskem koorem. Järgmises arutluses me vaatame valitsemist kui eesmärgistatud tegevust. Tänan tähelepanu eest.